Buat kalian yang lagi cari musik untuk background atau sound effect yang aman, kalian bisa download di YouTube Creator Studio. Dan caranya ada di video berikut. Langkah awal untuk mendownload musik di YouTube Creator Studio, caranya adalah pertama kita harus login ke YouTube terlebih dahulu dan masuk ke YouTube Creator Studio. Setelah masuk, kita pilih buat yang ada gambar kameranya. Selanjutnya pilih koleksi audio. Terdapat dua tab musik gratis dan tab efek suara. Untuk mendengarkan musiknya, kalian bisa tekan tanda play. Jika ingin mendownload, kalian bisa tekan tanda panah ke bawah. Musik yang telah kalian download bisa kalian gabungkan dengan video menggunakan aplikasi editing andalan kalian. Nah, itulah tadi cara mendapatkan musik yang aman untuk background atau sound effect di video YouTube-mu. Cukup sekian dulu videonya. Tunggu dan tonton video selanjutnya dan jangan lupa klik subscribe bagi yang belum subscribe.